mana mana Imana mana we. Bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, ndabifurije weekend nziza y'umugisha y'amahigwe, mubone ikiganza cyiza cy'Imana ku buzima bwanyu. Ndabashimiye cyane ngene muhora mukurikirana ibiganiro byacu. Yesu abahezagire cyane. Muri iki gitondo cyiza cy'umugisha rero twahawe, reka dusangire ijambo rigufi cyane ryanditse mu cyete Paulo yandikiye Abakorinto. Icyete cya kabiri Paulo yandikiye Abakorinto, igice cya 5, dusomemwe imirongo 2. Iravuga ngo kuko urukundo rwa Kristo rutugobera, kandi icyo tuzi tudakekeranya nuko umwe yapfiriye bose, nuko rero bose barapfuye. Umwe yapfiriye bose, nuko rero bose barapfuye. Yesu yaradupfiriye, aje kudupfira, natwe tugomba gupfa kuki? Kucyaha. Mwumvirize umurongo wa 16 wa 15 ngene wavuze. Kandi cyatumye apfira bose, kwari ukugira ngo abariho babeho batacinezereza, ariko babeho banezereza uwo bapfiriye akabazukira. Reka nkwifurize rino jambo kuri uyu munsi, ubeho unezezwa gupfiriye akakuzukira. Icyatumye Kristo adupfira nukugira ngo tubeho tumunezereza. Haleluya. Kwari ukugira ngo abariho baye kubaho binezeza, ntitubeho twinezeza, ntitubeho twishimisha gusa, oya, ariko tubeho tunezeza uwadupfiriye akatuzukira. Kristo yapfiriye abantu bose, kuko urukundo rwa Kristo rutugobera, kandi icyo tuzi tudakekeranya nuko umwe yapfiriye bose, nuko rero bose barapfuye. Bapfuye ku cyaha, bapfuye ku gisa naco. Kandi cyatumye apfira bose nukugira ngo abariho boye kubaho binezeza, ariko babeho banezeza uwo bapfiriye akabazukira. Mukundwa uri kurankurikirana, umva, reka tubeho tunezeza uwadupfiriye akatuzukira. Ico ni ikintu cyiza cyane. Tubeho tunezeza uwadupfiriye akatuzukira. Yaradupfiriye, mureke tubeho tumunezeza. Tumunezeze muri byose. Twame imbuto. Amen. Tumunezereze muri byose. Haleluya. Tumunezereze muri byose. Mu mvugo yacu tunezereze umwami. Mu ngendo zacu tunezereze umwami. Ubuzima bwacu bunezereze umwami. Icyatumye apfira bose nukugira ngo abariho twoye kubaho twinezeza. Twoye kubaho oya dukora ibyo dushaka, oya, ariko dukora ibyo umwami wacu Yesu ashaka. Hari ijambo Paulo yabwiye Abaroma, igice cya 14 umurongo w'8, umurongo w'7 aravuga ngo kuko ata muntu muri twebwe ariho kubwiwe cyangwa apfa kubwiwe. Nta muntu uriho kubwiwe. Nuvyuka uyu munsi ukabona byakunze, tubikubita ku mutima ngo wavyutse ngo kubera wewe, oya, wavyutse kubera umwami. Kubera wavyutse rero, nezeza watumye uvyuka. Nezeza uwatumye uvyuka. Genda nkuko bibereye umwami wawe. Munezereze mukundwa. Umva Paulo ngene yabwiye Abaroma, ijambo ryiza, kuko ata muntu muri twebwe ariho kubwiwe cyangwa apfa kubwiwe. Namba turiho kuba abumwami. Nimba twavyutse, nimba turiho kuba umwami. Kandi namba dupfira kuba umwami. Nuko namba turiho cyangwa dupfa turaba umwami. Twebwe turaba umwami. Haleluya. Ndakwifurije kuba umwami. Ugende nk'umwami. Haleluya. Ugihumeka unezeza umwami watumye ugihumeka. Oh haleluya. Twebwe turaba umwami. Umurongo w'9 ukavuga ngo kuko icyatumye Kristo apfa akazuka ari ukugira ngo abe umwami w'abapfuye kandi n'uwabariho. Yesu ni umwami wacu, ni umwami w'abapfuye kandi ni umwami w'abazima. Yesu ni umwami wacu. Ko yapfuye akazuka rero, mureke tubeho tumunezeza, mureke tubeho tunezeza uwadupfiriye akatuzukira. Iyi weekend ndakwifurije mu by'ukuri kunezeza umwami. Ibyo ukora, ibyo wirirwamo, ukugenda ubuzima bwawe unezeze uwagupfiriye akakuzukira. Bene data, tumunezeza gute? Tumunezeza mu bikorwa dukora, tumunezeza mu mvugo zacu. Umwami Yesu niyo mvura kuravuga, anezezwe n'imvugo yawe. Haleluya. Akunezererwe, umunezeze, umuha umwanya mu buzima bwawe, abe wa mbere mu buzima bwawe. Haleluya. Haleluya. Ndakwifurije ino weekend kunezereza umwami. Uyu ni weekend ya nyuma y'ukwezi kwa 11. Imana yabanye nawe, yinezeze, uyishimire, uyibwire ngo mwami turacariho. Paulo yavuze ngo nimba turiho turaba umwami. Turaba umwami. Nimba turiho turaba umwami.
rero ko tugihumeka turaba umwami, reka tunezeze umwami wacu, tumunezereze muri vyose. Pawulo yabwiye abagalatiya ijambo rya gice 2:20 arababwira ngo nabambanywe na Kristo, ariko ndiho yamara sinje uriho, ni Kristo muri nje. Ibyo nkora vyose nkiriho mu mubiri mbikoreshwa no kwizera umwana w'Imana yankunze akanyigura. Amen, amen. Nabambanywe na Kristo, ariko ndiho yamara sinjewe nkiriho, ni Kristo ariho muri njewe. Oh, haleluya. Muvandimwe, ndakeneye ko Kristo abaho muri wewe, ugendane Kristo, Kristo aganza ubuzima bwawe. Haleluya. Oh, Mungu wetu asifiwe sana. Nabambanywe na Kristo. Pawulo abwira abagalatiya, ariko sinje uriho, ni Kristo uri muri njewe. Ivyo nkora vyose nkiriho mu mubiri mbikoreshwa no kwizera umwana w'Imana yankunze akanyigura. Ivyo nkora vyose mu mubiri, vyose mu mubiri. Haleluya. Mbikoreshwa no kwizera umwana w'Imana yankunze akanyigura. Mbikoreshwa no kwizera umwana w'Imana. Haleluya. Umwana w'Imana yankunze akanyigura. Yesu yaradukunze kandi aratwigura. Yesu yaradukunze kandi aratwigura. Mukundwa, ijambo nanifite ry'uyu munsi riravuga ngo baho unezereza uwagufiriye akakozukira. Baho unezereza Kristo yapfuye ku bwawe. Haleluya. Kristo yarazutse ku bwawe. Baho umunezereza mu mvugo zawe no mu buzima bwawe bwa minsi yose. Haleluya. Baho unezereza umwami. Icyatunyapfira bose nukugira ngo abariho twoye kubaho twinezeza, twoye kubaho twirata, twoye kubaho twikubita ku mutima, twoye kubaho tuvuga ngo turi bitangaza. Oya, baho unezereza umwami. Baho unezereza umwami mu ngendo zawe, mu mvugo zawe, mu buzima bwawe bwa minsi yose. Nezereza uwagufiriye akakuzukira. Yesu agushoboze. Yesu agushoboze mukundwa. Yesu agushoboze kubaho muri buno buzima. Pawulo yabwiye abagalatiya ngo ivyo nkora vyose ndi mu mubiri bikora kugira ngo nezeze uwamfira akanzukira. Oh, haleluya. Nabambanywe na Kristo yamara ndi yose jewe, ni Kristo ariho mu bugingo bwanje. Ndakwifurije ngo Kristo abari waganza ubuzima bwawe. Dusenge. Ndagukunda mukunzi wacu Yesu Kristo. Turakeneye kubaho tukunezeza. Amen. Tubeho tunezeza wewe wadufiriye ukatuzukira. Kristo yapfiriye abantu bose, nuko rero bose barapfuye. Cyatunya dupfira no kugira ngo tubeho. Haleluya. Tukunezeza mwami. Ntitubeho ku bwacu, ariko tubeho tukunezeza. Mami, imvugo zacu, ingendo zacu, ubuzima bwacu, tubeho tunezereza wewe wadufiriye ukatuzukira. Urakoze mwami wacu Yesu Kristo, amashimwe kugarukire mu izina rya Yesu mwana w'Imana. Amen. Mana.